Tus ko nej noj, nej noj no tas li. Tus me no, tus ko thiab tus no tsis luaj ib yam mas. Ces ua no, yog koj tias tsis txhob noj ces ua no na. Ua no na, nej muab es tus loj no nqa nej ntim sua, nej pab coob ntag na. Ces tus me zog no ces muab rau Nyiaj Pais nkawd, muab tus loj zog no pliag dua nej noj nram kiv tsheb es hais tias tsheb tau tawm na. Maj dhau li, kuv twb hau puag thaum 4 moos tab sis mas lub lauj kaub no tsis npau sai li, qeeb qeeb rau kev ces qaib peb noj su thiab. Ua tsaug li na, tsheej nqa saum peb tsheb xyoob nej mam laib los saib kuv ib zaug ces ib leeg tug qaib, ib leeg tug qaib thiab yuav ib leeg ob lus kawm rau nej xwb, nej mus lam coj mus noj saib puas qab. Tsis tau saib cov kua li, nej mus nrog kuv saib puas qab ntev. Tsis ntim los ua li ntawd, ntiav koj txob rau los laib mas tias ib yam twb tsis ntiav yus, yus mus ntiav koj txob yam kuv. Koj txob na. Muab ntxhi nqa peb tij has, yog tes yog tib me saib xwb no, me saib yog tso hab. Ua li Nyiaj. Tso sab kuj me xwb. Ua li mas. No tso sab kuj me, me saib yog li ntawd mas. Moog yog muaj sij hawm ces thaum twg khoom ces rov qab tuaj. Peb mus, hnub nej tuaj nram peb ces tuaj saib peb tas li. Peb mus rov qab los pem no, peb ntsia peb hnub. Twb muab mov tso hauv ko thiab los? Tsis muaj nab yas, muab cov no xob no. Mim nqa wb lub nab ntawm ko tawm, kuv nab koj paus thiab lub nab ntawm ko los txhab tom no peb mus. Xeev Laus Meej, pais thaum twg khoom ces los na, rov qab los pem no, peb mam li mus ncig nrhiav noj nrhiav ntses lauj, nrhiav nas nrhiav noog noj ua si. Hais xws luag xeem hais tias Yog mas, tej thaum txhob tuaj ib yam li no, yog txhob tuaj tej qhov hauj lwm li no ces yus npaj txhib txhib ces mam tuaj ces thiaj nyob tau ntev zog na. Ua li ntawd, npaj txhij npam no na. Hnav kiag lub pas tas mus mas. 500 los? Lub me zog lub ko. Cov me me ntawd tim no ib lub 1 lab tawm 2 lab. Tab sis mas cov koob uas los tim los zoo dua. Ua li mas, nkawd tuaj ces li hais ntawd peb mam li mus kho rau neb nyob deb thiab ces li hais ntawd neb kuj muab hab ntej kaw, muab neb tej khoom kaw rau hauv tub xej tej thiab xwb ces neb kuj nyob siab thiab. Los xwb mas tuaj txog nrad ces kawg los ntawm txiv hluas xeem neb xwb tiag. Tuaj mas, tshuav wb nyob pem no thiab txiv hluas ntxawg thiab tus laug peb nyob pem no ces yeej xav kom nej los peb tau ua ke sib caum ua ke. Txawm tsis muaj ib qho dab tsi tseem ceeb los zoo nkaus sawv daws mus ua ke zoo nkaus li kuj lom zem thiab. Wb nyob wb xwb ces txawm lom zem npaum cas los tseem tshuav nej ces yeej tseem xav tias tshuav ib qho tsis tau lom zem li nej los thiab. No tsis pom, tsov tsis pom kab ce tsheb, ces tsheb cav xa ib tug ib tug zuj zus xwb na. Laj xam kiag xwb os. Kav liam, kav liam, kav liam. Txhob muab tais li. Cas tus niam laus mas. Yog ntawd ces Thoj Mim nrog Mim.